Good morning to you all, and praise the Lord. Míedo agbaŋudi na mi eye míakafu Mawu hã ɖaa. We thank God for his faithfulness that has kept us all from January till this his month. Míeda akpe na Mawu ɖe eƒe nuteƒewɔwɔ yi le mí ɖe te tso ƒe dzinu gbãtɔ me va se ɖe ewɔle yawo. The journey might not be smooth as we were expecting, Emɔ zɔzɔ ɖewo hĩ menɔ bɔbɔe abe ale yi ke ne esusu ene o. partly filled with fear Ɖewohĩ vɔvɔ̃ nɔ emɔzɔzɔ ƒe akpa aɖewo and anxiety, kple dzitsitsi. partly characterized with uncertainty Eye aɖe yulia menye nu yi ke ava dzɔ loo alo nu yi ke megbɔna dzɔdzɔ ge o. as a result of COVID-19, Le dɔléle COVID-19 yi ke exɔ nyinɔ ɖe dua me ta. not knowing what will happen next, Eye menye nu ka tututue le ŋgɔ gbɔna o. not knowing where you get your next meal from. Eye aɖewo yi gɔ̃ hã afi yi ke agbenuɖuɖu atso na woa menya o. But in the midst of it all, Gake le nu yawo katã mea, God has been faithful to us. Yehowa enyo na mi ewɔ nuteƒe na mi. Some of us have missed church Míame aɖewo míele sɔleme susum ale gbegbe. And fellowship Eye míele hadodo kple mía nɔewo hã susum. Due to the restrictions that have been given Ku ɖe sedede yi ke wo ena mi la ŋuti. By COVID-19. Dɔléle ya ƒe sedede yi ke wona le dɔlélea tia ŋuti. But in the midst of all this confusion, Gake le tɔtɔtɔ yawo katã mea, God's faithfulness Mawu ƒe nuteƒewɔla nyenye is evident. Edze ƒãa míekpɔ. Let's continue to trust this God Mina míaka ɖe Mawu ya dzi ɖaa. Who has brought us thus far Mawu yi ke kplɔ mi va ɖo afia. By his grace and mercy. Tso eƒe amenuveve kple nublanuikpɔkpɔ me. Shall we pray? Mina míado gbe ɖa. Eternal Father, we are grateful unto you for the gift of life. Thank you for how far you have brought us. We started this year with some people, but today they are no more. But Lord, by your love, by your mercies, you have kept us, and we have seen this day. We give you praise, we honor you, we exalt your name, O God. Thank you, Lord, that we can depend on you. You are a dependable God. We give you praise as we open your word this morning and study at your feet. We pray, Holy Spirit, that you will speak to us. We pray that God open our eyes of understanding. Let us hear from you, Jehovah. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Our theme for meditation today is "Disciple Demonstrate Faith." Tometsi ŋu míade ŋugble le egbea egblɔ be nusrɔ̃la ɖea xɔse fiana alo ɖea xɔse ɖe go le eƒe nuwɔna. Disciple demonstrate faith. Nufiala ɖea xɔse fiana. Who is a disciple? Ame kae nye nusrɔ̃la? A disciple is someone who has accepted the teachings of another person. Nusrɔ̃la nye ame yi ke elɔ̃ be yeakplɔ ame bubu ƒe nufiame ɖo. And is ready to shape his life according to that doctrine. Eye wòle klalo be nusɔsrɔ̃ yiwo yeaxɔ woaɖe tsi ade yeƒe agbe yeatsɔ wo ade dɔwɔwɔ me. In our context as Christians, Abe kristotɔwo enea, a disciple is a believer nusrɔ̃la enye ame yi ke xɔ nane dzi se. Who has been equipped intentionally Eye wònye ame yi ke woɖo kplikpa hetu ɖo with the word of God kple Mawu ƒe nya la. Through accountable relationship, Eye tutu ɖo ya to akadodo yi ke me akɔnta nana le le ame eve empowered by the Holy Spirit Wònye ame yi ke gbɔgbɔ kɔkɔe la doa ŋusẽe in order to replicate faithful followers for Christ. Bene wòate ŋu aɖe nuteƒewɔla nyenye alo nuteƒewɔwɔ afia abe Kristo yomedzela ene. Jesus, in one of his teachings, John chapter 8, 31 and 32, Yesu Kristo le eƒe nufiafia ɖeka me le Yohanes ta 8 kpukpui 33 kple 32 me. He said to the Jews Egblɔ na Yudatɔwo be who had believed in him, Yudatɔ yiwo ke xɔ dzi se egblɔ na wo be "If you continue in my word, nenye be miele nye nya la me you are really my disciples. La ekema nye nusrɔ̃lawo mienye vavã. You will know the truth, Mianye nyateƒe la and the truth will set you eye free." nyateƒe la awɔ mi ablɔɖeviwoe. So, a disciple is someone who has given his whole life to Jesus Christ Eye Yesu ƒe nusrɔ̃la nye ame yi ke tso eƒe agbe blibo alo eƒe agbe katã eke Yesu and is ready to live for Jesus. Eye wòle klalo be yeanɔ agbe na Yesu. What is faith? Nu kae nye xɔse? We all know the definition of faith from the Bible. Mi katã mienye xɔse ƒe gɔmeɖeɖe le Biblia la ƒe enya nu. Faith, as we all know, is the reality of what is hoped for Enye nu yiwo ke ne mɔ kpɔm na. And the proof of what is not seen. Eye nu yiwo ke mekpɔ dzɔ haɖo kaka ɖe nu mawo dzia eya nye xɔse. We know that faith does not work in a vacuum. Eye míenya be xɔse hã meɖe ko le eɖokui si o, mewɔ dɔ le yame ko o. Faith depends on the word of God. Eye xɔse nɔ Mawu ƒe nya la dzi. For faith to work, Be xɔse nawɔ dɔ de we eteƒea, need to activate the word of God. Ele be Mawu ƒe nya nadze le nuwɔnawo In katã. Other words, the password for faith to operate is the word of God. Le nya bubu nua, safu yi ke na aʋu xɔsea, eyae nye Mawu ƒe nya la. Beloved in the Lord, Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me, the Bible passages for today in our lectionary, I will read only one of them from Deuteronomy chapter 28. Biblia ƒe mawunyakpukpuiwo na mí be míazã egbea. Míaxlẽ wo dometɔ ɖeka ko. Míaxlẽ xe yi ke le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta 44lia me. It says, "Now, if you faithfully obey the Lord your God and are careful to follow all his commands I am giving you today, the Lord your God will put you far above all the nations of the earth. All these blessings will come and overtake you because you obey the Lord your God. You will be blessed in the city and blessed in the country. Your offsprings will be blessed, and your lands produce, and the offspring of your livestock, including the young of your herds and the newborn of your flocks. Your basket and kneading bowl will be blessed. You will be blessed when you come in and blessed when you go out. The Lord will cause the enemies who rise against you to be defeated before you. They will march out against you from one direction, but flee from you in seven directions. The Lord will grant you a blessing on your barns and on everything you do. He will bless you in the land, and the Lord your God is giving you. The Lord will establish you as his holy people, as he sworn to you, if you obey the command of the Lord your God and walk in his ways. Then all the people of the earth will see that you bear the name of the Lord, and they will stand in awe of you. The Lord will make you prosper abundantly with offspring, the offspring of your livestock, and your lands produce in the land the Lord swore to your fathers to give you. The Lord will open for you his abundant storehouse, the sky, to give your land rain in its season and to bless all the works of your hand. You will lend to many nations, but you will not borrow. The Lord will make you the head and not the tail. You will only move upward and never downward if you listen to the Lord your God's command I am giving you today and are careful to follow them. Do not turn aside to the right or to the left from all these things I am commanding you today. And do not follow other gods to worship them." Hallelujah. Amen. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta 44 tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe 40lia gblɔ be, Ne èɖo to Yehowa wò Mawu ƒe gbe pɛpɛpɛ, eye nèlé eƒe se siwo katã mede na wò egbe la me ɖe asi hewɔ wo dzi la, ekema Yehowa wò Mawu atsɔ wò aɖo gã ɖe anyigbadzidukɔwo katã nu. Ne èɖo to Yehowa wò Mawu ƒe gbe la, ekema yayra siawo katã ava dziwò eye woaɖi na wò. Woayra wò le du me eye woayra wò le agble me. Woayra wò dɔmeviwo, wò agblemenukuwo, wò lãwo ƒe viwo kpakple wò nyinɔwo kple wò alẽnɔwo. Woayra wò kusi kple wò amɔze. Ne èva aƒe la, woayra wò, eye ne èdo go la, woayra wò. Yehowa wò Mawu asi wò futɔ siwo ho aʋa ɖe ŋuwò la le ŋgɔwò. Mɔ ɖeka dzi woato aho ɖe ŋuwò, ke mɔ aɖe dzi woato asi le nuwò. Yehowa ana yayra nanɔ wò ava kple nu siwo katã nètsɔ wò asi wɔ dɔ kpɔ la dzi, eye woayra wò le anyigba si Yehowa wò Mawu le na wò ge la dzi. Ne èlé Yehowa wò Mawu ƒe seawo me ɖe asi, eye nèzɔ eƒe mɔ dzi la, ekema Yehowa aɖo wò nànye eƒe dukɔ kɔkɔe, abe ale si wòka atam na wò ene, eye anyigbadzidukɔwo katã akpɔe bena Yehowa ƒe ŋkɔ le ŋuwò, eye woavɔ̃ wò. Eye Yehowa ana wò kesinɔnuwo kple wò dɔmeviwo, wò dɔmevi, wò lãwo ƒe viwo kple wò agblemenukuwo nasɔ gbɔ ɖe edzi le anyigba si ŋu Yehowa ka atam na fofowò be yeatsɔe ana wò la dzi. Yehowa aƒo eƒe nuwo nyuiwo nu ƒu na wò, aʋu dziƒo nu be tsi nadza ɖe wò anyigba dzi le edzaɣi, eye wòayra wò asinudɔwɔwɔwo katã, ale be nàdo nu na dukɔ geɖewo, ke wò ŋutɔ màdo nugbana o. Yehowa atsɔ wò awɔ tae eye menye asike o. Ado wò ɖe dzi ɖaa eye màva anyi o, elabena se Yehowa wò Mawu ƒe se siwo mede na wò egbe, eye nèlé wo me ɖe asi hewɔ wo dzi. Medze le nya siwo katã megblɔ na wo la Megblɔ na wò egbe la ŋu ɖe ɖusi alo mia me o, eye mèdze mawu bubuwo yome hesubɔ wo o. Amen. Amen. Beloved in the Lord, Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. In this passage we've just read from chapter 28 of Deuteronomy, Mawunyakpukpui yi ke míexlẽ le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta 44 mea, opens with condition. Ewu eʋu mawunya ya nu kple afɔɖoƒe fiafia ɖe aɖo nuwɔna ɖe yi ke ne ewɔa hafi nàkpɔ eme tsonu. That if you faithfully obey the Lord your God. Eye wogblɔ be nenye be nèɖo to Yehowa hewɔ eƒe nyawo dzi pɛpɛpɛa. This presupposes that obedience to God needs to be intentional. Eye nu ya ɖee fia mí kɔtɔe be toɖoɖo Mawua enue wònye nàɖo kplikpaa ahawɔ. To God, partial obedience will amount to total disobedience. Eye le Mawu gbɔ ya, enua toɖoɖo afã kple afã esɔ kple tomaɖomaɖo. Hence, the Lord wants his disciples or followers to be careful to follow all his commandments. Le susu ma ta Yehowa ƒe mɔkpɔkpɔe nye be yeƒe nusrɔ̃lawo nawɔ yeƒe ɖoɖowo dzi ɖe eteƒe. Obedience to the word of God from Deuteronomy chapter 28 will lead to two things. Eye toɖoɖo Mawu le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta 49 ƒe nya nua ahe nu eve ɖe go. One, favor. Egbãtɔe nye amenuveve. And blessings. Eye evelia nye yayra. Favor and blessing. Amenuveve kple yayra. Deuteronomy 28 verse 1 says, Now if you faithfully obey the Lord your God and are careful to follow all his commands. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta 49 gblɔ be, Nenye be èɖo to Yehowa mɔawo pɛpɛpɛ eye nèwɔ ɖe eƒe sewo dzia, The commands I am giving you today. Se yiwo me dedem na wò egbe la. The Lord your God will put you far above all the nations of the Yehowa earth. atsɔ wò awɔ gãe ɖe anyigbadzidukɔwo katã nu. That is favor. Eya nye amenuveve. For God to place you on that pedestal. Be Yehowa nakɔ wò aɖo kɔkɔƒe ma. It means that God is favoring you. Efia be Mawu le nuwò vem. Not because you are better than other nations. Menye be yi ke nènyo wu dukɔ bubuwo ta o. Not because you are better than other people. Meyi me nènyo wu ame bubuwo ta o. But God on his own volition decided to place you there. Gake Mawu le ye ŋutɔ ƒe lɔlɔ̃nu me aɖo be yeayra wò aɖo akɔ wò And aɖo it's afi ma. because you have acted in faith and you have acted to obey God. Eye nu yi ko le eme nye be eɖe afɔ ɖe Mawu dzi le xɔse, Mawu ƒe nya dzi le xɔse me be yeaɖo toe. Beloved in the Lord. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. The Lord will favor you. Yehowa ave nuwò. If you are obedient to him. Nenye be èɖo to eyama. Things will fall in their places. Nu sia nu anɔ enɔƒe pɛpɛpɛ. Hallelujah. Amen. We may pray and even fast. Míatsi nu adɔ ado gbe ɖa gɔ̃ hã. Asking the Lord to favor us. Anu Yehowa biam be neve mía nu. But without obedience to Him, Gake tomaɖomaɖo Yehowa manɔmea, alo favor will not be toɖomanɔmea, released. amenuveve ya mava o. Hallelujah. Amen. The second thing that obedience does from the passage is blessing. Enu evelia yi míekpɔ le mawunyakpukpuia me be toɖoɖo hena vɛ ye nye yayra. From verse 2, Tso kpukpui evelia me. it says that all these blessings will come and overtake you Ebe yayra yawo woave dziwò eye woaɖi na wò. because you obey the Lord your God. Elabe eɖo to Yehowa wò Mawu la, You will be blessed in the city woayra wò le du me and you'll be blessed in the country. eye woayra wò le agble me hã. If you are in the city, you'll be blessed. Ne le du mea, woayra wò. If you come to the city to work, you'll be Ne blessed. va du gã be yeawɔ dɔ, woayra wò. God will bless the work of your hand. Edɔ yi wɔ ge nèle Yehowa ayra ɖe wò If you even asinudɔ dzi. stay in the village, Ne le kɔƒe me gɔ̃ hã. because you are obedient to God, Eye nenye toɖola Yehowa God ta, will bless you even in the Yehowa village. ayra wò le kɔƒea me hã. It doesn't matter where you see yourself. Menye afi yi nèle eyae hiã o. You can remain in Ghana and be blessed by Jehovah. Ate ŋu anɔ Ghana ya Yehowa nayra wò. You can go to America and be blessed by Ate ŋu ayi ɖe Jehovah. Amerika blotsi Yehowa nayra wò. The foundation is you must be obedient to God. Nu yi nye gɔmeɖokpa eya koe nye be nàɖo to Yehowa As wò you Mawu. obey God, Ne èɖo to Yehowa wò Mawu God will open heaven and bless you. la, ekema Yehowa aʋu dziƒo nu ayra wò. And he said, You will be blessed in the city and blessed in the country. What you Your are, like, offsprings will be blessed, and your land's produce and the offspring of your flocks, they will all be blessed. Woayra wò dɔmeviwo, woayra wò agblemenukuwo eye woayra wò lãwo hã. Everything that concerns you will be Nu blessed. sia nu yi ke ka wòa, nu ma azu yayra. Most of us confess these blessings, Mía ame geɖewo míeʋua xɔse ya but eɖia we yaya don't me. see them manifest in our lives. Míedoa gbe ɖa gblɔnɛ kakaka gake medzena le míaƒe agbewo me o. The answer is very simple. Eŋuɖuɖu ne nu ya alo nya ya le ele kpuie ko. Why these blessings don't come in our lives is Nu yi wɔna be yayra yawo mevana le míaƒe agbe me o why ye nye they be don't show forth is nu yi ta womedzena oa ye nye be because we are not obedient to God. míeto ɖom Yehowa o. Until such a time that we learn to obey God Negbe dza ɖewo va ɖo ɣeyiɣi ma me yi ke míeɖo be míaɖo kplikpa míaɖo to and Yehowa be obedient to His word, eye míanye toɖolawo eƒe nya. we will not see these blessings come in our Eya ko life. hafi míate ŋu akpɔ yayra ya wòava míaƒe agbe me. Beloved, for us to confess this and claim these blessings, Nenye be míatrɔ mo ɖe yayra yawo gbɔ ko anɔ gblɔm, anɔ kakam ɖe edzi, anɔ xɔm be wòanye míaƒe nya. let's learn to know this God that we are serving and be obedient to Eye be Him. wòave me na mí la, ele be míanye Mawu yi subɔm míele eye míaɖo to eya ma. From the second reading, which we've not read, from Acts chapter 16, 11 to 15, Yi ke mi mexlẽ tso dɔwɔwɔtawoe ade tso kpukpui wuiɖekɛ va se ɖe wuiatɔ̃lia mea. the story is about Paul and a team that he was traveling with. Paulo kple eƒe dɔwɔhatiwo nɔ mɔ zɔm ƒe nyae. The earlier verses spoke about Paul selecting Timothy to join the team. Eye kpukpui mawunya ƒe mama egbãtɔa eƒo nu tso ale yi ke Paulo tia Timoteo be wòakplɔe ɖo le yeƒe dɔwɔna. After believers gave recommendation for Timothy, Eyi ke nu dzixɔsetɔwo ƒo nu nyuie tso Timoteo ŋuti. Paul and his team planned to reach out to Asia Eye Paulo kple eƒe dɔwɔhatiawo ɖo be yewoayi ɖe Asia with the word of God. kple Mawu ƒe nya la. This was the mandate why we are on earth, Eye dɔdeasi ya ya tae míele anyigba ya dzi ɖo. and this was their mandate too. Eye nye woawo hã ƒe dɔdeasi to preach the word of God. be míagblɔ Mawu ƒe nya la. But interestingly, Gake nukunutɔea, the Holy Spirit Himself gbɔgbɔ kɔkɔea ŋutɔa prevented them going to Asia. esi wodzi be womayi ɖe Asia ba le yewoɖoe ne o. It was the good news that the brethren were going to preach. Nya nyuia gblɔ ge woyina. This in itself was not bad. Menye nya nugbegblẽ aɖeke wɔ ge woyina o. But the Holy Spirit, who is the owner of the mission, Gake gbɔgbɔ kɔkɔe ke nye gbedeasi alo dɔdeasia tɔa said no to the move. egblɔ be ao womegayi o. This is one reason why, before any outreach work is initiated, Zu ya tae hafi míayi ɖe mawunyakakadɔ aɖe gɔme dze gea. there is the need to seek the face of the Ele be Lord míatsi Mawu ƒe ŋkume for the green light be wòana mɔ mí hafi before we embark on any move. hafi míate ŋu aɖe afɔ. No wonder a lot of resources were and are being wasted today. Mewɔ nuku ma alo mewɔ mo ya be míele ga kple dɔwɔnu geɖewo dome gblẽm egbea o. That we launch out to territories that God has not sent us to. Be míeyia teƒe yiwo ke Yehowa medɔ mí ɖo be míayi o. But we feel like going and we go on our own. Gake yi wòdzro mí be míayi ta míawo ŋutɔ míeyina le míaƒe lɔlɔ̃nu me. And the owner of the harvest, once he has not sent us, he does not equip us, he does not provide. Eye wònye menye dɔtɔ lae adɔ mí ɖe dɔ mawo ta. Dɔwɔnu yiwo dzea meɖe asi wo ŋu na mí o eye metso nu yiwo alo nu yiwo le be míakpɔ le dɔwɔwɔ me hã medzena míekpɔna o. No wonder we are not achieving as we should achieve as a church. Eye mewɔ mo yaa be nu yiwo wòle be míawɔ, nu yiwo wòle be wòasu mía si abe hame enea, nu yawo mele eme vam o. Beloved, we need to go back to where we started from. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, afi míedze egɔme tsoa, ele be míatrɔ ayi ɖe gɔmedzedzea me. The way the believers were seeking the face of the Lord. Ale yi ke xɔsetɔwo, Kristotɔwo nɔ Mawu ŋkume dzimee. Asking the Lord to direct them. Nɔ Mawu biam be nefia mɔ yewo. If we do that, Ne míeɖe afɔ alea, the owner of the harvest will give us direction. Nuŋeŋe ƒe Aƒetɔ la ŋutɔ afia mɔ mí. In obedience to the Holy Spirit, Le toɖoɖo Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, Paul and his team Pa, le toɖoɖo Gbɔgbɔ Kɔkɔea, Paulo kple eƒe resigned dɔwɔhatiwoa, their decision. Wo eɖo be alea Gbɔgbɔ Kɔkɔea gblɔe ko yewoawɔ ɖe edzi. Similar trip to Bethania. Wo eɖo be yewoayi ɖe Beta, Betania. Was fueled by the Holy Spirit. Gake Gbɔgbɔ Kɔkɔe ŋutɔ de dzo xeya And me. then we were told that the Spirit of Jesus asked them not to go. Eye míese be Yesu ƒe gbɔgbɔ bia tso wo si be womegayi o. Which is another name for the Holy Spirit. Yi ke nye Gbɔgbɔ Kɔkɔea ke ƒe ŋkɔ. So Paul and his team left for Troas. Eye Paulo kple eƒe dɔwɔhatia wotrɔ eyi ɖe Troa. It was at Troas that Paul had a vision in the night. Afi mae Paulo ekpɔ ɖeɖefia le zã me le. Seeing a man standing and pleading with him to cross over to Macedonia Eye to help. wòkpɔ ame aɖe yi ke le atsitre le asi miamee be ne etso ƒua ne wòava Makedonia. After the vision, Le ɖeɖe eɖeɖefia ya megbea, the team made efforts to set out for Macedonia. Dɔwɔhatiwo ɖoe kplikpaa be yewoadze mɔ aɖo ta By Makedonia. concluding that God had called them to preach the gospel Elabe there. wo eɖo kpe dzi na wo ɖokui be Yehowa le yewo yɔm be yewoagblɔ nya le Makedonia boŋ. From Troas, Paul and his team sailed past through some towns and came to the leading city of the district of Macedonia. Eye wodze mɔ tẽe tso Troas va ɖo Makedonia. Because it was the Holy Spirit's leading Eye wònye Gbɔgbɔ Kɔkɔe lae le wo kplɔm alo mɔ fiam wo tea. that brought them there. Wo eɖo eya They kplɔ wo ɖo stayed afi in ma that ta. city for several days. Wonɔ dua me ŋkeke geɖe. Then on a Sabbath day, Eye le Sabate ŋkekea Paul dzia, and his team went outside the city gate by the river. Paulo kple eƒe dɔwɔhatiwo le dzudzɔgbe ya woyi ɖe agbɔnu le tɔ to afi yi ke Where they were expected to get a place to pray. Eye wonɔ mɔ kpɔm be yewoayi afi ma ado gbe ɖa. Then they sat down and spoke to some women who gathered there. Eye eye wonɔ afi ma nyɔnu aɖe yiwo va kpe ta woƒo nu na wo. Among these women was a God-fearing woman named Lydia. Eye nyɔnu yawo domea, nyɔnu ɖeka yi ke woyɔna be Lydia vɔ, ame yi vɔ̃ Mawua, ele wo dome. A dealer in purple cloth. Ame yi ke dzra aɖabɛwo. From the city of Thyatira. Eye wòtso Titiria dua me, Tatiria dua me. The Lord opened her heart. Mawu eʋu aƒenɔ ya ƒe dzi. To respond to what Paul was saying. Be nu yi gblɔm Paulo la, aƒenɔ ya eɖo toe tututu eye wòɖe afɔ ɖe edzi. Hallelujah. Amen. She had her household baptized. Eye wòde tsie ta na eƒe aƒekɔ katã. And urged Paul and his team to stay in her house. Eye wòbia tso Paulo kple eƒe dɔwɔhatiwo si be woava dze ye gbɔ. Unlike today, Mele abe egbe ene o. When we minister to the needs of people, Be ne míewɔ dɔ le amewo ŋua, then we make demands on them. Míanɔ wo biam be, O, miwɔ eyi kple kemɛ na mí o. Asking them to sow seeds. Ebe, O, miƒã nu, miƒã nu. It was Lydia herself who urged the team to stay with her. Gake le mawunya nua, Lydia ŋutɔe ebia tso Paulo kple etɔwo si be woava dro ɖe ye gbɔ. They didn't take advantage of Lydia. Wome ezi dzi o. Because they have brought the word at all costs. Be eye wònye yewoe tso nya vɛ ta, ɖeko kokoko wòaɖe mɔ o. No. Mewɔe nenema o. Because their eyes are. were focused on the Lord, Elabe woƒe ŋkuwo nɔ Yehowa dzi. knowing that it's the Lord that provides. Eye wonyae be Yehowae nye ame yi ke enana. If the true word is preached, Nenye be míegblɔ nyateƒenya vavã, the Lord will open the heart of people to accept Christ. Mawu ŋutɔ aʋu amewo ƒe dzi be Then they will woaxɔ become Kristo. disciples. Eye woazu nusrɔ̃lawo. When they are discipled, Eye ne wozu nusrɔ̃lawoa, their resources will be made available to promote the kingdom of woaɖe asi God. le woƒe nunɔamesiwo ŋu be woatsɔ do Mawu ƒe dɔwɔna ɖe eŋgɔe. Let's move away from making converts and begin to make disciples. Mina be míaɖe asi le amewo wɔwɔ be woatrɔ dzime numafiamafiawoe tɔwo ŋuti ɖe be mía ne ameawo trɔ dzimea míawɔ woazu nusrɔ̃lawo. If we afia make nu wo. people disciples, they will be willing to put their possession at the disposal of Ne the ne church. míewɔ ame yiwo trɔ dzime be wozu nusrɔ̃lawoa woalɔ̃ faa be yewoaʋu yewoƒe asiwo me hã na Yehowa. Paul and his team acted in faith Paulo kple eƒe dɔwɔhatiwo ɖe afɔ le xɔse me and went to the house of Lydia. Eye wo eyi ɖe Lydia ƒe aƒe me. Whenever we act in faith Ne míeɖe afɔ le xɔse mea and play our part of the assignment eye given, míewɔ nu yi ke wòle be míawɔ alo ɖe afɔ yi ke wòle be míaɖea, God will make provision to supply all our needs. Mawu ŋutɔ aɖo míaƒe hiahiãwo ŋuti na mí. The third passage, which we didn't read, Mawunyakpukpui etɔ̃lia yi ke eya hã míexlẽ oa, is from Matthew. Eya tso Mateo ƒe agbalẽ me. Matthew, the Gospel according to St. Matthew, Mateo nyanyui la, chapter 15. Ta 15. Beloved, we were told that Le mawunya ya nua, Jesus Christ went to the mountain wona míese me be Yesu yi ɖe eto dzi and a large crowd came to him eye ameha gã aɖe ƒo ƒu ɖe eyama ŋuti and Jesus ministered to them. Eye Yesu gblɔ nyanyui la na wo. Anytime Jesus went to the mountain, Nenye be Yesu yi to dzia, the first thing is to commune with the Father. Enu gbãtɔ yi wòwɔna ye nye be wòaɖo dze kple Fofo la. He also used the mountain as a platform to reach out to the people. Eye wòzã to hã abe enu yi dzi wòatsi tre ɖo eye aɖe asi le eƒe gbedeasi ŋu na amewo la ene. As usual, Abe ale yi wònɔna enea, a large crowd came to Jesus, ameha gã aɖe kplɔ Yesu ɖo, including people with various ailments. Eye ame yawoa dɔléla vovovowo nɔ wo dome. By faith, we were told that these people were laid at the feet of Jesus. Eye to xɔse mea, miese me be wotsɔ ame yawo da ɖe Yesu ƒe afɔ nu. Now Jesus' faith mixed up with the faith of the crowd. Eye Yesu ƒe xɔse ege ɖe ame yiwo ƒoƒoƒu kple ame yiwo kpe ta ɖe ŋutia ƒe xɔse me, ƒe xɔse do ka kple wo tɔ. Generated power. Eye eyi kadodo ya eyi dzia, Which ŋusẽ healed tɔxɛ them aɖe all. edo eye ŋusẽ ya wɔ be dɔnɔ yiwo katã wokɔ vea wo katã wokpɔ dɔyɔyɔ. Today we are also faced with various ailments Egbea dɔléle geɖewoe fu ɖem ne míawo hã. Like corona, Corona nye wo dometɔ ɖeka. Stroke, Stroke nye wo dometɔ ɖeka, gbagbadɔ nye wo dometɔ ɖeka. Kidney failure, both Aye. acute and chronic, Ayiku ƒe gbegblẽ le ame ƒe dɔmewo hã nye ɖeka. Madness, Eye tagbɔ gbegblẽ hã le eme. Various cancers, Eye kansa vovovo alo lãmebi vovovowo hã le eme. And what have you. Dɔléle ma geɖewo ŋutɔe Jesus eɖe to ɖe is mí. Still the same yesterday, today, and forever. Ale Yesu le tsɔ yi va yia nenema koe wòle egba eye nenema ko wòanɔ ɖaa. If we are obedient to the word of God Nenye be míeɖo to Mawu ƒe nya la and we exercise faith, eye míeɖe xɔse ƒe afɔ, not tomorrow, egbe egbe menye tsɔ yi gbɔna me o, not a month after, menye be míase nya agba agblɔ be ɣleti ɖeka megbe hafi míaɖe afɔ ɖe dzi oa, not later, menye be míase nya agblɔ be o ne lalas mi nɔ anyi sẽ oa, even now, gake míeɖo be egbe egbe yi míele nya la sem ko míaɖe afɔ ɖe dzia, by faith, ɖe xɔse mea, healing can be yours. Dɔyɔyɔ ate ŋu anye tɔwò. Healing can be yours. Dɔyɔyɔ anye tɔwò godoo. For the Bible said that he sent forth his word Elabe Biblia gblɔ be edo eƒe nya ɖa and he healed them all. Eye wòda gbe le wo katã ŋuti. The Bible is still the same. Biblia yi wònye le blema yi ko wòganye. It has that potency. Ŋusẽ ma le eŋuti. To still turn things around. Be wòatrɔ nuwo le No míaƒe matter agbewo me. how hopeless your situation Le keke le is, keke mɔkpɔkpɔ ebu ɖe woe hã. If you can act by faith, Ne àte ŋu aɖe xɔse ƒe afɔa. If you can obey the word of Ne God, àte ŋu aɖo to Mawu ƒe nya la. If you can hold on to his word, Ne àlé Yehowa ƒe nya la me ɖe asia. God will not fail you. Mawu mada wò aƒu o, He magblẽ will wò not ɖi o. forsake you. Mawu maŋlɔ wò be o. He will turn around every captivity. Ɣesiaɣia atrɔ aboyomenɔnɔwo katã. Beloved, God is still in that business. Yehowa gale dɔ dzi ko. He is still healing today. Egale gbedada le amewo ŋu alo dɔyɔyɔ Healing dzi is not egbegbe. for yesterday. Menye tsɔ yi va yi ko yo dɔ ko se ɖe afi ma Healing o. is for today. Egbegbe hã dɔyɔyɔ And gali. it will be for tomorrow. Eye anɔ nye tsɔ yi gbɔna We hã. just have to trust this God Mawu ya dzi ko wòle be míaxɔ ase. And be obedient to Eye Him. míaɖo to eya ma. Just as it happened in the days of Jesus. Abe ale yi ke wòyɔ dzɔ le Yesu ŋɔli ene. The same spirit that was at work Gbɔgbɔ yi ke wòdɔ le ema yi mea. Is still at work today Gbɔgbɔ ma gale dɔwɔwɔ dzi egbe sia. To heal you from every Be infirmity, wòade gbe le ŋuwò le dɔléle ɖe sia ɖe me. To give you victory again and again, Eye wòana wò dziɖuɖu agana wò dziɖuɖu. To agana wò release dziɖuɖu. favor upon your life, Eye wòɖe asi amenuveve ŋu ɖe wò agbe to dzi. Bring blessings upon your life. Wòɖe asi yayra ŋu akɔ ɖe wò agbe dzi. But this will not come automatically because you call yourself a Christian. Gake menye be nèyɔ ɖokuiwò be Kristotɔ ta ye wɔ be yeava eme o. It will only come Ava. Because you have accepted Jesus Christ as your personal Lord and Savior. Nenye be nèxɔ Yesu abe wò Aƒetɔ kple Ɖela ene. And you have given your life fully to Him. Eye nèɖe asi wò agbe ŋu ne eyama bliboe. And you are careful to obey Him. Eye nèle klalo ɖoe kplikpaa be yeaɖo to eyama. And you intentionally want to live for Him. Eye nèɖoe kplikpaa be ya ko yeanɔ agbe na. Beloved, if we do that, Nenye be míeɖe afɔ la, nɔvi lɔlɔ̃tɔwo. His faithfulness will be Eƒe seen in our nuteƒewɔwɔ lives. adze le míaƒe agbewo me. God will never fail us. Mawu mada mía ƒu o. He has not failed the people of the past. Ame yiwo dze eyome tsɔ yi va yia, meda wo ƒu o. And He will not fail us today. Eye menye míawoe wòava da ƒu egbe o. He is not a human being to lie. Mawu menye amegbetɔ be wòaka ha tso wo ɖe. Whatever He has said in His word concerning us Nu sia nu yi ke wògblɔ le eƒe nya me ku ɖe mía ŋua, will come to pass. Ava me kokoko. It will come to pass. Ava me godoo. It will come to pass. Ava me godoo. Not after we are dead and gone. Menye be ɖe míaku mía nu nayi hafi But o. as we live on this earth, Gake míele agbe le anyigba ya dzia. Depending on Him, Eye míele eyama sinu kpɔmea. Trusting Him, Ele ŋu ɖom ɖe eŋutia. God will be faithful to us. Mawu ato nyateƒe na mi awɔ nuteƒe na mi. Beloved in the Lord, Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. I don't know if you have given your life to Christ. Nyemenya ne tso wò agbe ne Kristo haɖe o. That is the foundation to become a disciple. Eyae nye nusrɔ̃la nyenye ƒe gɔmeɖokpe. If you have not said yes to Jesus, Ne melɔ̃ ɖe edzi ne Yesu haɖe oa. If you have not opened your heart to Him, Meɖe asi wò dzi ŋu ne ʋu wò dziʋɔtru nɛ if haɖe you have oa. not invited Him into your life to become master and Lord of your life, Ne mekpee be wòava ɖu fia ɖe wò agbe dzi haɖe oa. You have not begun the journey Efia yet. be medze afɔɖeɖea gɔme o. You have to give your life to Him. Be nàtso wò agbe na eyama. You have to commit your whole being into His Nàtso wò life wò ametsi bliboa katã de asi nɛ. And be ready to obey Him Eye nànɔ klalo be yeaɖo to eya ɖeɖe ko. And be ready to trust Him Yeaɖo nànɔ klalo be yeaka ɖe eyama dzi. And be ready to be a student of the Word of Eye God. nànɔ klalo be yeanye nya la ƒe nusrɔ̃la. As you read His Word and meditate upon the Eye Word, ne exlẽ eƒe nya la de ŋugble le ŋutia. And you are ready to obey Him, Eye nèle klalo be yeaɖo to eyama. Then the blessings in this book will Ekema come upon your life. Yayra yiwo le agbalẽ ya ma woava wò agbe dzi. They don't come automatically. Meɖe ko wovana ko. But you must do something to Ele be provoke the blessing to nàɖe afɔ come. ɖe yi ke ahe yayra yawo vɛ na wò. Beloved in the Lord, Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. The church ought to intentionally begin to make disciples. Ele be hame naɖoe kplikpaa be míawɔ hametɔwo woazu nusrɔ̃lawo. If the church is lacking resources today, Nenye be dɔwɔnuwo mele hame si da ale yi wòle be wòade egbea oa. It's because we don't have a lot of disciples. Nu yi me nu yi wodo tsoe nye be nus ame geɖe menye nusrɔ̃lawo míewɔ amewo be wozu nusrɔ̃lawo esɔgbɔ o. If we have disciples like Lydia, Nenye be nusrɔ̃lawo anɔ mía si abe Lydia enea. The church shouldn't be struggling for money. Ga mahiã hamea o ɖe. I pray. Nye gbedoɖa nye be that more leaders will be raised in the lidiawo church. na adzo le hame ya me míaho lidiawo geɖe lidia vovovowo na do le hame ya me. More leaders will be disciples Eye lidia tɔŋgbewo na sɔgbɔ ɖe mía si. Who will not come only with their head and their heart, Menye ame yiwo ka ko woƒe etawo alo woƒe susuwo ko vɛ o. but they will come with their resources to promote the kingdom. Woako woƒe woaɖe asi le woƒe nunɔamesiwo ŋu be yewoado fiaɖuƒea ƒe dɔ hã ɖe ŋgɔe. Hallelujah. Amen. Want to pray. Míegbe do ge ɖa. If you have not given your life to Gake ne Jesus, metso agbe ne Kristo oa, I want you to pray this prayer. medzi be nàdo gbe ya ɖa kplim. Lord Jesus, Aƒetɔ Yesu, I invite you into my heart. Mekpe wò ɖe nye dzi me. Come into me. Ge ɖe menye. Come and be master and Lord over my life. Eye nànye aƒetɔ kple dziɖula ɖe nye agbe dzi. I open my heart to you. Meʋu nye dzi na wò. Make it your dwelling place. Na wòanye nɔwòƒe, wòe wòanye nɔwòƒe. I accept you, Jesus Christ, Mexɔ wò Yesu as my personal Lord abe nye, nye aƒetɔ ene and Savior. Eye abe nye ɖela hã ene. I pray for grace Mebia be wò amenuveve to live for you. Na nasu asinye be manɔ agbe na wò. Thank you, Lord. Akpe na wò Aƒetɔ. In Jesus' name. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Want to spend some few time praying. Míaze ɣeyiɣia via eve aɖe ado gbe ɖae. This simple prayer that we have prayed. Egbe yi míedo ɖa fifi la ya gbe kpuia míedo If ɖa. you have prayed that prayer, Nenye be do gbe aɖea tututua. Inviting Jesus into your Ekpe heart, Yesu ɖe wò agbe mea. Jesus has come in. Yesu ege ɖe mewò xoxoxo. And he will be master and Lord over Eye your life. anye aƒetɔ kple dziɖula ɖe wò agbe dzi. Look for a Bible believing church Dzi sɔleme yi ke wosrɔ̃ Biblia dodoea. So that they will disciple you Eye be woawɔ wò nànye nusrɔ̃la. To become like Lydia. Ye woafia nu wò nànɔ abe Lydia ene. But if you want to fellowship with us, Ke ne wònye nu yi dze ŋuwò be yeasubɔ kple eh, yeasubɔ kple mía. This is Global Evangelical Global Church. Evangelical hame ale ya. We have branches all over Ghana. Hamewo le mía si ƒo xlã dukɔa ya katã. We have branches in the US and the UK. Eh, hamewo le mía si le ablotsi ƒe ƒugodo eh, UK kple US hã. Thank you. God bless you. Akpe be ne wò ɖe nesubɔ kple mí. Mawu neyra wò. Let's pray. Mina mía ado gbe ɖa. Amenuvɔla míeda akpe na wò ɣeyiɣia. Míedo wò ɖe tsi ɖe wò nya yi nètsɔ na mí egbe ta be nusrɔ̃la eɖea xɔse fiana, eɖena xɔse ƒe afɔ. Eye nèɖo kpe tsi na mí le mawunya kpikpi etɔ̃ yiwo katã míexlẽ me be ne míaɖe xɔse ƒe afɔ awɔ ɖe wò nya dzi, azɔ kple wò nya la, ekema eme anyo na mí, ekema eme adze dzi na mía. Míeda akpe na wò ɖe wò nya ta. Míedo gbe ɖa be hafi míayi ɖe gbedodoɖa dzi ɣeyiɣia mea, nàka asi tɔwòawo ƒe dzi be woaɖe afɔ ɖe wò nya dzi, woazɔ kple wò nya la, woatsɔ wò nya ade dɔwɔwɔ me. Xɔse nali ke le dziwo me be ha bliboa katã, dukɔ bliboa katã natrɔ ɖe wò Mawu yi nenye be woɖe xɔse ƒe afɔa, nèdudua yayra kple amenuveve ɖe ame ƒe agbe dzi la ŋuti be Yehowa eme nanyo na wò Kristo hame, wò amenuveve nedza ɖe ha bliboa katã dzi. Dze ŋgɔ na mí le nuwo katã me be nuwuwua míagblɔ be vavãe, eye míetso míaƒe xɔse de Yehowa ƒe nya la me, eye míedze Kristo yome le xɔse mea, enu metsi kɔ na mí o. Metsi mí be míewɔ nenema o. Aƒetɔ akpe na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Let's thank God for the manifold blessings that He has bestowed Ekema on miedzi yi us. ga azɔ ada akpe na Mawu ɖe amenuveve gã yi wòdza ɖe mí katã mía dzi la God ta. has been good to us, Mawu nyo na mí ale gbegbe. And we have every cause to say thank you. Eye mele be míahe afɔ ɖe megbe o. Nu yi wòle be míawɔ koe nye míagblɔ na Mawu be akpe. Shall we pray? Ko gbe tsi nàdo gbe ɖa gblɔ na Yehowa be akpe eye enyo dɔme na wò eye ewɔe be nèse gbedeasia. Yelé wò ɖe te. Ko gbe dzi nàgblɔ na Yehowa be, Yehowa akpe, Yehowa akpe, Yehowa míeda akpe na wò ɣeyiɣia me, míedo wò ɖe dzi. Ewòe wɔe, ewòe wɔe. Wòe lé míaƒe agbe ɖe te. Wò amenuvevee lé mí ɖe asi kplɔ mí va ɖo afia. Yehowa nu tsi kɔ na amewo le mɔ dzi. Ame aɖe yiwo míedze azɔlia gɔme kplia, womeɖo afia egbe o gake èna be míawo ya míele agbe gatu wò eye wò hã nètu mí egbea. Míebe akpe na wò, akpe na wò Yehowa, akpe na wò Yehowa, akpe Yehowa, Yehowa, akpe Yehowa ɖe wò nuteƒewɔwɔ ta, akpe ɖe wò nuteƒewɔlanyenye ta, akpe. holy name. We are grateful, Lord. We are grateful. We are grateful. We thank you for our families. We thank you for our children. We thank you for our spouses. We are grateful. Lord, we thank you. We thank you, Lord. We bless your name. In the name of Jesus Christ. Want to pray and commit our nation Ghana into the hands of God. Want to pray that the peace of God will reign on this land. Want to pray that God will still be God over Ghana. Any threat that the enemy is trying to bring, Be ŋɔdzi ɖe sia ɖe yi ke futɔ dzidzim be yeahe vɛa, as long as God remains God, eyi ke Mawu enye Mawu gale Mawuwo zi dzi ta, want to pray that God's presence eƒe ŋusẽ ƒe amegbɔnɔnɔ will defeat every plan of the enemy. naɖu futɔ ƒe wɔna kple ɖoɖo ɖe sia ɖe dzi. Shall we pray? Do gbe dzi nàdo gbe ɖa bia ŋutifafa ne dukɔ ya. We Abia pray be for Mawu ƒe our nation, amegbɔnɔnɔ Ghana. We neɖu fia lift ɖe Ghana dukɔa dzi, before wòaɖu your ŋusẽ ɖe throne sia of ɖe dzi le grace. dukɔa me. Lord, Yehowa, we míeda are akpe ɖo praying míehe in the Ghana name dukɔ of Jesus eƒe Christ. ŋkuwo me. Míehe We dukɔ ask yiwo that ŋutɔ God, nèlɔ̃ eye your nètia spirit will take le ɣeya absolute te ƒe ŋkuwo control me. over this Eye land. míedo gbe ɖa be Father, we Yehowa, are praying wò that your Mawunyenye ne presence will be dukɔ ya felt on negatsi ɖe this dzi. land Nye in the Mawu na mí name le nuwo of katã me. Jesus Christ. Míedo gbe ɖa be Father, Yehowa, every power ɖu of fia ɖe Ghana darkness dukɔ that dzi, have been ɖu agbo ɖe released Ghana against dukɔ this ƒe dzogoewo nation. katã dzi, Father, we pray eduvi that kple with your dugãwo katã finger, dzi. oh God, Yehowa, míedo with gbe your ɖa be finger, oh wò God, Father God, you will amegbɔnɔnɔa naɖu frustrate ŋusẽ every ɖe sia plan ɖe of the yi le enemy. ŋɔdzi hem In kple the dumeviwo name ƒe dzime, of yi Jesus le ŋɔdzi Christ. dom na Father, luʋɔwo we ƒe are amewo ƒe praying agbe that, dzi. Lord, Yehowa, wò Lord, you will amegbɔnɔnɔ continue neɖo to toxɔ ɖe minister dukɔ to dzi, the heart tsɔ of kɔ ɖe men on dukɔ ya this dzi abe land. ale yi ke In hɔ̃ the tsɔ kɔ ɖe name of vidzĩ ene Jesus le Christ. Yesu We Kristo pray for ƒe your ŋkɔme. protective hand, Míedo O gbe God, ɖa be Yehowa, to rest ewò upon ko this nàʋli dukɔ ya nation. ta, ewò Lord, ko we nàʋli pray, dukɔ O la ta, God, we pray, ewò O nàtsɔ kɔ ɖe God. dukɔ la dzi. Father, for the Wò asi sake of nenɔ your dukɔa dzi, children on Yehowa. the land, Yehowa, wò we asi pray nenɔ that dukɔ God, la you will dzi. silence Yehowa, every ɖe enemy megbe ne Ghana in dukɔ le the nuwo katã name me. of Wò Jesus Christ. ŋutifafa neɖu fia le We Ghana thank you, Lord. le Yesu ƒe ŋkɔme. We thank you, Lord. Míeda akpe na wò In the name of le Jesus. Yesu ƒe ŋkɔme. Want to pray Míe gbedodoɖa dzi ge that God's mercy be Mawu ƒe God's nublanuikpɔkpɔ- mercy Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔa will be sufficient unto us. sɔgbɔ na mí wòaɖi ƒo na mí. That in this era of COVID Be le 19, COVID-19 ƒe ɣeyiɣi ya mea, God's mercy Mawu ƒe will be nublanuikpɔkpɔa abundant unto us. nasɔgbɔ na mí wòagba ƒo na mí. God's mercy Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ will be a covering unto us. netso mía dzi. God's mercy Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ will spare us. ana be míawo míage ɖe dɔléle Shall we asi me o. pray? Shall Do we gbe dzi nàdo pray? gbe ɖa nàbia be Mawu nekpɔ nublanui ne Ghana dukɔ, In the wòakpɔ name of nublanui ne Jesus dumeviwo, wòakpɔ Christ, nublanui na Lord, mí we katã. are praying, Nublanuikpɔkpɔ ya oh negba God. go We are ɖe praying, keke oh ɖe me. God, Yehowa míedo that gbe ɖa Lord, didi you ya. will release your Nublanuikpɔlae mercy nènye. on Eya this ta land, míedo gbe ɖa Ghana. be wò Lord, we are praying for nublanuikpɔkpɔa your mercy, neɖiɖi oh ɖe mía dzi. God. Wò We are praying nublanuikpɔkpɔ, for your wò mercy, oh nublanuikpɔkpɔ, God. wò We are praying nublanuikpɔkpɔ, for your wò mercy, oh nublanuikpɔkpɔ, God. Yehowa. Lord, be Kpɔ nublanui, merciful Yehowa, kpɔ unto us as nublanui. a Yehowa, nation. kpɔ nublanui Be na mí abe merciful dukɔ ɖe. unto us as Yehowa, a kpɔ nublanui na mí nation. abe dukɔ Lord, ɖe. anywhere Yehowa, that we kpɔ have nublanui na gone mí. wrong, Kpɔ nublanui Father, na mí abe any way, oh dumeviwo God, that ene. we have Kpɔ gone nublanui wrong na in mí your abe sight, dumeviwo ene. we are Wò praying for nublanuikpɔkpɔ ƒe mercy, oh tsi neka God. mí. We Ɖe are asi praying nu for nublanuikpɔkpɔ mercy, ŋu kɔ oh ɖe mía dzi. God. Ne Lord, kɔ be ɖe mía dzi, wò merciful unto nublanuikpɔkpɔ, Yehowa. us. Kpɔ Lord, be nublanui na mí, merciful Yehowa. unto us. Vevietɔ le We dɔléle pray ƒe in the ɣeyiɣi ya name me, of Jesus míaƒe agbewo that ne xɔ asi le because of ŋkuwò your me. mercy, Be wò O God, nublanuikpɔkpɔ you natsɔ will kɔ ɖe cause mía that dzi COVID le 19, O Yesu ƒe God, ŋkɔme. will not Be attack dɔléle ya us. naƒo asa In na the mí. name of Dɔléle ya naƒo Jesus asa na mí. Christ. Abe Father, ha we ne míedo pray gbe in the ɖa name be of dɔléle Jesus. ya neƒo asa na mí le Thank you, Yesu Lord. ƒe ŋkɔme. Finally, we want to pray. Mía egblɔe do ge ɖa mlɔeba gblɔ be We want to pray for the finances of the church, be hama ƒe ganyawo naɖɔ ɖo. the finances of Global Evangelical Global Church. hama ƒe ganyawo nakpɔ ŋgɔyiyi. We want to pray that God will supply the needs of members of the Mawu church. ŋutɔ ana be hametɔwo ƒe nuhiahiãwo God nasu will kpɔkpɔ na wo open taŋtaŋ. heaven upon the members of the Yehowa church. ne ʋu dziƒo nu ɖe hametɔwo ƒe agbe dzi. As the members are blessed, Eye nenye be hametɔwo kpɔ yayra alo Mawu yra woa, God should bless the church as Mawu nato well. wo dzi ayra hame ya hã. Let's pray that God will raise more leaders for the church. Eye míele gbe dom ɖa be Mawu ƒe yayra nawɔ be ame vovovowo People nadzo who will le hame be abe leaderwo ene. selfless. Ame yiwo ka ɖe asi le wo ɖokui ŋu faa. People who will bring their possessions. Ame yiwo aɖe asi le woƒe nunɔamesiwo at ŋu the doorstep of the church to bene use. hama na azã. Shall we pray? Mina míado gbe ɖe hama ƒe ganyawo ta. Do gbe ɖe Father, be we are praying for the amenuveve nedzra ɖe finances hamea of dzi. the Yehowa, church. míedo gbe ɖa Lord, we le pray that Yesu God, Kristo you ƒe will ŋkɔme. bless Míeha the hameviwo members of katã ƒe Global ŋkuwò me. Evangelical Church. Míekɔ wo da ɖe wò Lord, yayra ƒe bless fiazi members ŋgɔ. of this church, Míedo O gbe ɖa God. be ʋu dziƒo nu Bless the members na be of this yayra church, tsi O nedza le God. edza yi. Bless the Yehowa, na members be of this yayra church, tsi O nedza le God. edza yi. Bless Le the members dɔwɔwɔwo of this ƒe church, O agbe dzi. God. Yra ɖe Father, asinudɔwo our dzi eyes are elabe do upon ŋugbe you, na O mí be God. That yayra ɖe Lord, you míaƒe will open asinudɔwɔwɔwo heaven, dzi. you will part Nu your sia nu heaven yi ke upon this hamevi aɖe church. elé Bless be the yeawɔ members of the Yehowa church, nezu O yayra. God. Eme Bless nenyo the na wo le members of aƒe, the church, eme O nenyo na wo God. le And we gbe. are asking Woƒe that God, asinudɔwo as netsi you ɖe edzi, bless them, agblemenukuwo let nenyo, us also be alãviwo blessing netsi ɖe unto the edzi, church. dɔwɔnawo nekpɔ Father, dzidzedze le release, Yesu O God, ƒe ŋkɔme. release, O God. Yehowa ɖe asi le wò Father, yayra ŋu kɔ uncommon ɖe hametɔwo ƒe favor, agbe dzi. uncommon Wonekpɔ favor, yayra le aƒe, uncommon favor woakpɔ yayra le upon gbe. the church, Yehowa, O eme God. nenyo na wo, Let the church be asinudɔwo nekpɔ blessed, O dzidzedze God. le Let Yesu the ƒe church be ŋkɔme. blessed, O Yehowa God. be to eya mamea, In the name wò yayra of naɖe Jesus tsi ade Christ. hamea le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Father, we are grateful unto you for a morning like this and an opportunity to come before your throne of Yes, grace Lord. to receive from you. Thank you for the prayers that we have raised before your throne. Yes, Lord. Lord, that you be merciful unto our In land. Jesus' name. Lord, be merciful unto us. In Jesus' name. We will pray that God, that same spirit that was in Lydia, Lord, you will release upon people In the of our name church. of Jesus. People who will be selfless, oh God. Yes, Lord. People who will be discipled, oh God. Oh God. People who understand In that the all name of things, Jesus. perfect and good things come from you, Jehovah. And Father God, they will lay down their lives, oh God, Father, to serve you, with even their resources. Thank you for this week. You who have begun the week with us, we trust that God, you will see us through. Yes, We thank you, Lord, for answered prayer. In Jesus' name. Amen. Amen.